feria quinta infra hebdomadam secundam in quadragesima salvete fratres et sorores sum nelson medina ordinis predicatorum ex lectio sancti evangelii secundum lucam in illo tempore dixi diesus fariseis homo cuida merat dives et induebatur purpura et viso et epulabatur cotidie splendide Cuidam autem pauper per nomine Lazarus et acebat ad Ianuam ulcheribus plenus et cupiens saturari de his quo cadebant de mensa divitis sed et canes veniebant et lingebant ulte ulchera ejus Factum est autem ut moreretur pauper et portaretur evangelis in sinum Abrae Mortus est autem et dives et sepultus est et in inferno elevans oculos suus cum eset in tormentis, videbat Abraham alonge et Lazarum in sinu eius. Et ipse clamans dixit, Pater Abraham miserere mei et mite Lazarum, ut intingat extremum digitis sui in aquam, ut refrigeret linguam meam, quia cruciur in ac flama. Ad dixit Abraham, Fili, recordare quia recepisti bona tua invita tua, et Lazarus similiter mala. Nunc autem i consolatur tu vero cruciaris. Et inis omnibus inter nos et vos caus magnum firmatum est, ut i cui volunt inc transire ad vos non possint, neque inde ad nos transmeare. Et ait robo ergo te, pater, ut mitas eum in domum patris mei, habeo enim quinque fratres, ut testetur illis, ne et ipsi veniant in locum unc tormentorum. Ait autem Abram, avent Moesem et prophetas audiant ilos. Ad ille dixit, non pater Abram, sed si quis ex mortuis ierit ad eos, penitentiam agent. Ait autem illi, si Moesem et prophetas non audiunt, Neque quis ex mortuis resurrexerit credent. Verbum domini. En aquel tiempo dijo Jesús a los fariseos, había un hombre rico que se vestía de púrpura y de lino y banqueteaba espléndidamente cada día. Y un mendigo llamado Lázaro estaba echado en su portal cubierto de llagas y con ganas de saciarse de lo que tiraban de la mesa del rico, y hasta los perros se le acercaban a lamerle las llagas. Sucedió que se murió el mendigo, y los ángeles lo llevaron al seno de Abraham. Se murió también el rico y lo enterraron, y estando en el infierno en medio de los tormentos, levantando los ojos vio de lejos a Abraham y a Lázaro en su seno, y gritó, Padre Abraham, ten piedad de mí, y manda a Lázaro que moje en agua la punta del dedo y me refresque la lengua, porque me torturan estas llamas. Pero Abraham le contestó, Hijo recuerda que recibiste tus bienes en vida y Lázaro a su vez males. Por eso encuentra aquí consuelo mientras que tú padeces. Y además, entre nosotros y vosotros se abre un abismo inmenso, para que no puedan cruzar aunque quieran desde aquí hacia vosotros ni puedan pasar de ahí hasta nosotros. El rico insistió, Te ruego entonces, Padre, que mandes a Lázaro a casa de mi padre, porque tengo cinco hermanos, para que con su testimonio evites que vengan también ellos a este lugar de tormento. Abraham le dice, Tienen a Moisés y a los profetas que los escuchen. El rico contestó, No, Padre Abraham, pero si un muerto va a verlo, se arrepentirán. Abraham le dijo: Si no escuchan a Moisés y a los profetas, no harán caso, ni aunque resucite un muerto. Palabra del Señor: Antropos de tis en plusios, que to porfiran, que eufrainómenos que gemeran lampros. το χώς δε της ονοματι Λάτσαρος εβέβλετο προς τον πυλώνα αυτού χελκομένος, καί επίθυμον χορτασθέναι από τον πιπτόντον από τες τραπέτσες του πλουσίου, αλλά καί χοικούνες ερχόμενοι επέλαιχον τα χέλκε αυτού. Εγένετο δε απόθανέιν τον πτωχόν, kai apenexenai auton hypoton angelon eis ton kolpon abraham apethanen de kai hoplousios kai etafe kai ento hade eparas tus tous ophthalmous autou hyparchon en basanois hora abraham apo makrothen kai latsaron en tois kolpois autou kai autos phonesas eipen pater abraham Ελέησον με, καί πέμψον Λάτσαρον, χινά μπάψε το άρκον του δακτύλου αυτού χύδατος, καί καταψήξε, τέν γλωσσάν μου, χωτή οτι νόμαι εν τε φλογή τάουτε». «Ει πεντέ Αβραάμ, τέκνον, νες τι, χωτή απέλαβες τα αγαθά σου εν τέ σου». «Καί Λάτσαρος χωμόιος τα κακά» νυν δε δε παρακαλέηται, σου δε οδυνάσαι. Καί εν πασί τούτοις, μεταξύ χεμόν καί χυμόν χάσμα μέγα εστέρικται. Χω χωί θέλοντες διαβέναι ένθεν προς χειμάς με δύνανται, με δε εκέιδεν προς χαιμάς διαπερώσιν. Ει πέντε, ερωτώσε ούν πάτερ, χι να πέμψες αυτον εις τον οικον του πατρός μου. Έχω γάρ πέμπτε αδελφούς, όπως διαμαρτύρεται αυτοίς, χι με καί αυτοί έλθωσιν εις τον τόπον τούτον τες βασάνου. Λέγε δε Αβραάμ, έχουσι Μουησέα καί τους προφέτας, ακουσάτος αναυτόν. Ο δε είπεν ουχή πάτερ Αβραάμ, αλ εάν της από νεκρόν πορεουθέ προς αυτούς, μετανοέσουσιν. Είπεν δε αυτό, «Ει Μωυσέος καί τον Πρόφετον ουκ ακούσιν, ούδε αν της εκ νεκρόν αναστέ, πεϊσθέσονται». O LOGOS TU CURIUM DOMINUS VOBISCUM BENEDICAT VOS OM NIPOTENS DEUS PATER ET FILIUS ET SPIRITUS SANCTUS AMEN BENEDICAMUS DOMINO DEO GRACIAS